Juon awa. Juon awa. Ta in 7? Koṃ ke? Ejjab. Ejjab kōṇaan ṃōk ke? Ekwe, kwōj kabwilōñlōñ ḷadik e. Ejjab kōṇaan ṃōk. Kōnke ej pād bajjek im pād bajjek. Right there. Ṃae ñan e. Ḷadik eo ej lodwarjaki jerbal ko. Ñan e ḷọk, ḷọk. Ewōj in tōprak juon neej jerbal an ḷadik rein jilu. Isaac, Jenjen, ña. Ñe kwōnaaj naaj bōk aṃ, call e tok ej kōjālōt ṃaan aṃ. Ḷōḷḷap nōṃba eṇ. Contact kōm ilo Facebook page eṇ an Jibba, Daniel Jibba. Jenaaj ṃōṇōṇō in ejjebeb. Ejjebeb koṃ naaj etal bwe en jet ṃōttaṃ ñan contact kōdwaan kōn jerbal kein rej pojak in dedeḷọk ñan kāālōt im jipañ. Im ñe kwōnaaj bōk aṃ, contact e tok ḷadik, contact e tok ḷadik rein. Ḷadik eo, ḷadik eo. Kōṃṃan ḷadik eo, ḷadik eo, bwe ḷadik eo ḷap an rupen bwilin kōn jerbal eo, ebar kōnnọñ tōl. Kijilep. Ej ilo jerbal kaṇe. Kepaak eo ej phone eo kwōn roñ. Ejjab bwe. Ñan wōt kab bwe enaaj lọjilñōm ñe. Lewōj eo ṃae bar juon iien eṃṃan. Ej bar rọọltok ñan eok.